Sabo main culprit sabo chakiri phale rang ajinai bahai kaisa xerox dogane hoteba officer level ni answer ki leak wngwi mankha. O swngmung rok bai kok siljajak TTAADC hapang hingka salani moniti kisa kok nai tongdi nok ani channel no payasak. 9 তারিখ জুন 2024 সাব জুনিয়র ডেভেলপমেন্ট অফিসার তাই ডেপুটি প্রিন্সিপাল অফিসার এক্সাম ni salsa swkang answer ki leak wngma news Tripura hao kwlwri rwkha. Gorom gorom wngjak o news tamo newspaper o hindi tamo news channel o hindi. Tai o news rok no nugui tei khwnawi jolijak exam rwnai candidate rok. Borok hinai tongkha Data Mohan Jomotian no achuk thani nordi hinui saka tai bono jelo dadi hinlaikia bono oroni bothuma hinui bo kok silsamung mankha bono romyawi bo boro achikono swkang rom hinui bo hinlaikia tai TTADC hapango tongnai CEM tai kwbangma borok rok no khai lachidi norokni achuk thai yakadi hinui bo hinlaikia borok no kok silsamung rwkha norok jotono o case o kwrwngjak hinui. Bahai ke officer post ni level ni exam ni answer ki ba kaisa xerox dugan hai ni hote leak wngwi man. Tai hilai tonglaikha TTADC office o khe tamo xerox machine kwrwi dia aro khe tamo print out tai xerox khaimaya da. Omono cholijak exam rwnai candidate rok kosto ko pori bo chakiri maya bising bisingche chakiri phalwi rang chalani lama mangna tuklaio hinui. Tai borok bongni jolimung no social media rogo text khaiwi message khaiwi bongni jolimung no borok phunukha. Tai samlaikha o case o CBI inquiry wngthu hinui tai oro kwrwngjak je dosi tongnai rok no masa masa kha khoroksa khoroksa romwi sasti rwna wngthu hinui. Jate next exam rogo mwtui hai gotona rok ta wngthu hinui. Norok ani channel o jajakhaiba like subscribe khaina tapukdi kwtal kwtal video nainani bagwi.